Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg, nej txhua leej txhia tus. Es nyob li hnub no los kuv tseem muaj zoo lub sij hawm lub caij nyoog ua rov qab tig los npaj npaj tau txoj dab neeg Nuj Zaj. Nyob rau hauv Nuj Zaj ntu ntawm no, ces kuj yuav yog ntu xya kiag lawm thiab, es yuav coj tuaj tham rov txuas ntxiv rau ntu rau uas kuv twb tau muab piav tso tseg mus lawm ntawd lawm. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau hauv ntu xya hauv no los kuj yog ib ntu uas muaj zoo lub ntsiab lus tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Yog li ntawd, txhawm qhov tsis pub nkim peb cov niam txawm txiv tsoom phooj tsoom ywg lub me sij hawm uas muaj nuj nqis, cia peb mus koom kev lom zem xws li tom ntej no, es kuv muaj lus ua tsaug ntau. Ua ciav tag kis no, qaib nyoos quaj quaj thawj tsig xwb, twb pom ib tug tub hluas twb mus kwv tau peb fij dej los txog. Ces thaum tus tub hluas ntawm no mus kwv tau peb fij dej los txog, ces nws thiaj tau los zauv thiab nws thiaj tau los xyaum tes taw tub ntsuj. Tus tub hluas ntawm no ces nws tsis yog leej twg, nws yog Nuj Zaj xwb. Nuj Zag niaj hmo, niaj tag kis sawv mus nqa dej ntxo ntxo li ntawm no xwb. Ces thaum no Nuj Zaj twb los xyaum tes taw tub ntsuj twb pliag zoj ntev ntev, mam li pom cov tub kawm txhua leej txhua tus mam li sawv ua vij ua voog thiab mus ce dej. Thaum uas Nkauj See tawm plaws tuaj pom Nuj Zaj, ua ciav Nuj Zaj tab tom kawm tes taw tub ntsuj tib tug uas zoo nraug ntxiag xwb. Nkauj See nws tias, Tij laug, thaum twg koj twb sawv tuaj kawm tes taw tub ntsuj lawm? Thaum no ces Nuj Zaj tias, Au, Nkauj See, kuv twb sawv puag thaum uas qaib nyuam qhuav qua lawm os. Thaum no ces Nkauj See thiaj tias, Tij laug, ua cas koj tsis tuaj tsa kuv li no? Thaum no ces Nuj Zaj thiaj tias, Au, twb yog hais tias kuv saib tau hais tias koj tseem tsaug zog heev li, kuv thiaj li tsis tuaj tsa koj xwb. Ces Nkauj See thiaj tias, Tij laug, koj kawm tes taw tub ntsuj tos es kuv mus ce dej los tso na. Ces thaum no Nkauj See thiaj li tau khiav mus ce dej. Thaum uas txhua leej txhua tus ce dej tag los lawm, ces lawv mam li los kawm tes taw tub ntsuj os, los kawm tes taw tub ntsuj qw ib zaug ib zaug xwb. Thaum no lawv kawm tes taw tub ntsuj nyob rau tag kis no, zoo yam hais tias Nuj Zaj nws kawm tau tes taw tub ntsuj zoo kawg nkaus li thiab nws tsis nkees kawm li. Nws ua dab tsi los nws muaj siab ntxiag ua xwb. Ho nyob li ntawd Nkauj See los nws noog tau hais tias nws kawm nyob rau hnub no mas lom zem thiab nws kawm tes taw tub ntsuj yam uas yeej tsis nco nkees li. Zoo li txhua tag kis mas kawm mas nkees heev li, tiam sis nyob rau zaum no los yog tag kis no mas nquag plias los kawm tes taw tub ntsuj xwb, nrhiav rhawv rheev li thiab xwb. Thaum no lawv kuj kawm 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 tes taw txog ntua rau lub sij hawm uas lawv ua tau tshais lawm lauj, ces thaum no xwb fwb uas yog xwb fwb Tsab Pov thiaj li tuaj ntaus lub tswb los yog ntaus lub tswb nrov nreeb nreeb. Ces thaum no lawv thiaj li paub hais tias, Ub, lawv twb ua tau tshais lawm, peb tso tseg li ntawm no es peb mus noj tshais tag tso peb mam li rov qab tuaj kawm. Yog hais tias tsis tuaj kawm lawm no los peb yuav tau so. Ces yog li ntawd Nuj Zaj thiab Nkauj See nkawd thiaj li tau mus noj mov. Thaum uas lawv mus txog rau ntawm tsev noj mov, nyob li hauv lub vaj loog ntawm no uas yog txhua txhua lub vaj loog tsis hais lub vaj loog twg mas yeej muaj cov niam ua mov thiab yeej muaj cov uas ua hauj lwm uas xws li hais tias cov ua mov rau cov tub kawm no noj, ces yeej tau paj tshab thiab yeej tau nyiaj los ntawm txiv huab tais los thiab. Vim yog tias cov tsev kawm ntawm no, ces yog hais tias lub tsev kawm twg yog lub tsev kawm tshaj tshaj li, ces tus tub kawm twg yog tus uas muaj tsab peev xwm tshaj plaws, ces txog rau lub sij hawm uas yog cov thawj hauv rog tag lub yim txwv los yog tag lub neej txoj sia lawm, ces yuav hu lawv mus sib tw sib xeem ua tug thawj tub rog thiab. Ces cov xib fwb ntawm no lawv kuj tau paj tshab ib lub hlis ntawd kam yog 500 choj nyiaj. Ces kuj yog hais tias cov xib fwb uas yog xib fwb lawv kuj ntiav tau cov niam ua mov tub ua mov rau cov tub kawm noj nyob rau hauv lub tsev kawm ntawm no thiab. Tsis hais zaub mov noj los yeej yog txiv huab tais yog tus pab tag nrho li. Yog hais tias yog xib fwb ua tus pab xwb ces tej zaum xwb yuav nrhiav tsis loob rau cov tub kawm thiab. Tiam sis kuj yog tias txiv huab tais nws pab ib co ho xib fwb nrhiav ib co thiab, ces thiaj li kav rau cov tub kawm noj thiab xwb. Yog li ntawd nyob rau txhua txhua lub tsev kawm yeej muaj tub rog tuaj zov thiab, yeej nyob qab tswj hwm tag nrho ntawm txiv huab tais xwb. Ces yog li ntawd, thaum uas lawv mus noj mov rau tom lub tsev noj mov, ces Nuj Zas thiab Nkauj See thiab nrog rau Tub Lis thiab nrog rau Tub Lis tus hluas nkauj thiab nrog rau Tub Tsu thiab nrog rau Tub Tsu ib tug phooj ywg, lawv thiaj li tau los noj mov ua ke uas yog lawv tsau leej noj mov ntawm tib lub rooj. Thaum no ces Tub Lis thiaj li nug rau Nuj Zas hais tias, Kwv Nuj Zas, es lam nug neb, es puas yog hais tias Nkauj See neb yog hluas nkauj hluas nraug lawm na? Thaum no ces Tub Lis nws nug li ntawd rau Nuj Zas, ces Nuj Zas kuj txaj muag tsawv rau Tub Lis thiab. Ces thaum no Nkauj See thiaj tias, Tij laug, yog kawg, Nuj Zas wb yav tag dhau los tsuas yog tias phooj ywg xwb, tiam sis txij hnub no mus rau yav tod, ces Nuj Zas wb yuav yog hluas nkauj hluas nraug lawm. Thaum no ces Tub Lis thiaj li tias, Zoo heev li, zoo heev li, peb haus ib khob cawv ua ke rau, qhov tias hnub no paub hais tias kwv Nuj Zas thiab Nkauj See nkawd yog ib khub lawm na. Thaum no peb yuav muaj khub ua ke lawm na. Thaum no ces Tub Lis thiab nrog rau Tub Tsu thiab nrog rau Tub Tsu tus phooj ywg, lawv thiaj li tau sib tsoo khob haus dej, haus cawv ua ke. Thaum no ces Tub Tsu thiaj li tias, Es yog li ntawd tseem tshuav kuv ne, tshuav kuv es twb tsis tau muaj khub, es kuv yuav ua li cas no? Yog li ntawd nej twb muaj khub tag lawm ces npawg wb kav tsij sawv es cia Tub Lis thiab tij laug Tub Lis thiab cia kwv Nuj Zas lawv mam li, lawv cov muaj khub mam li nyob xwb. Thaum no ces Tub Lis thiaj tias, Kwv Tsu, koj tsis txhob hais li ntawd ko, los peb kav tsij zaum noj mov tsis ua li cas li, txawm tias muaj khub tsis muaj khub los peb yeej yog phooj ywg zoo na. Ces thaum no ces Tub Tsu thiaj li hais rau nws tus npawg tias, Npawg, kav liam, wb ces kav tsij mus, wb kav tsij sawv mus nyob lwm lub rooj, ho lub rooj ntawm no yog cov neeg muaj khub xwb, cov neeg uas tsis muaj khub zoo li yus ntawm no txaj muag nrog lawv nyob thiab hos. Ces thaum no Tub Tsu tus phooj ywg thiab Tub Tsu nkawd thiaj li tau sawv tsees thiab nkawd thiaj tias, Nej mam li zaum na, es zoo siab nrog nej haus ib khob cawv ua ntej yuav sawv lub rooj ntawm no. Ces lawv thiaj li rov qab haus ib khob cawv. Ces thaum no ces Tub Tsu thiab Tub Tsu tus phooj ywg nkawd thiaj li tau mus lawm. Ces thaum no tsuas tshuav Nuj Zas thiab Nkauj See thiab Tub Lis thiab Tub Lis tus hluas nkauj lawm xwb. Ces thaum no ces Tub Lis thiaj li tias, Kwv Nuj Zas, koj puas nyiam Nkauj See tiag mas? Kuv ntshai tsam hais tias ib tsam ces Nkauj See ho lam mob siab xwb. Thaum no ces Nuj Zas thiaj tias, Kuv nyiam tiag los mas. Thaum no ces Tub Lis thiaj tias, Es Nkauj See koj ne, koj puas nyiam peb tus kwv Nuj Zas tiag thiab? Yog hais tias koj tsis nyiam tiag no txhob lam dag nws mob siab lauj. Ib tsam ces nws mob siab nws tsis xav ua tub kawm lawm hos. Thaum no ces Nkauj See thiaj tias, Tij laug Tub Lis, kuv yeej nyiam nws thiab, kuv yeej nyiam nws los ntev, kuv twb nyiam puag thaum uas kuv nyuam qhuav pom nws lawm. Thaum no lawv kuj sib tham luag ntxhi ntxhi thiab, ces Nuj Zas thiaj li hais rau Tub Lis tus hluas nkauj hais tias, Es yog li ntawd tus muam, koj puas nyiam peb tus tij laug Tub Lis tiag thiab? Yog hais tias koj tsis nyiam no ces tsis txhob dag na, ib tsam ces Tub Lis tsis xav ua tus tij laug hlob nyob rau hauv lub tsev kawm no lawm, seb koj yuav nrhiav leej twg los ua tus tij laug hlob. Thaum no ces Tub Lis tus hluas nkauj thiaj li luag thiab hais tias, Kuv yeej hlub yeej nyiam nws los mas, kuv yeej nyiam nws los ntev lawm, tsuas yog hais tias nej tus tij laug thiaj tsis nyiam kuv xwb os. Thaum no ces Tub Lis thiaj tias, Txhob dag li ntawd, nws twb tsis hlub kuv kiag li. Thaum no ces lawv tseem sib tso dag thiab lawv kuj noj mov ya ua lom zem kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum uas lawv noj mov tag, ces thaum no ces Tub Lis thiaj li hais rau Nuj Zas hais tias, Kwv Nuj Zas, ib pliag saum toj no peb twb tsis kam tias tawv twb ntsuj lawm, yog tias koj tsis xav li cas no, koj thiab kuv thiab nrog rau wb ob tug hluas nkauj peb kuj mus ua si rau puag saum roob los pob. Thaum no ces Nuj Zas thiaj tias, Kuj zoo thiab, mus los kuj mus xwb tiag, yog hais tias koj ua tij laug xav pom hais tias peb mus ua si saum roob no los peb kuj mus xwb. Es neb ne, neb puas kam mus li cas thiab? Ces thaum no Nkauj See thiab Tub Lis tus hluas nkauj thiaj tias, Ua li ntawd, yog hais tias neb tsis nkees mus no los peb mus ua si los tau kawg. Nrog neb mus lawm ces txawm tias yuav mus saum qaum ntuj puag hiav txwv los wb yeej mus li hos. Thaum no ces Tub Lis tias, Ua ntsuas dag heev li os, neb dag rau wb muaj siab dhau li lawm hos. Thaum no ces nkawd thiaj li tias, Wb hais tsis hais qhov tseeb xwb los mas, yog hais tias nrog tus neeg yus hlub npaum lawm ces txawm hais tias yuav mus txoj kev hauv dab teb los yeej mus li hos. Thaum no ces lawv tseem tso dag tso luag yam lom zem xov npov xwb. Mas nyob li ntawm Tub Lis tus hluas nkauj mas nws muaj lub npe hu hais tias Yeej Yam no na. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tau noj mov tag ces lawv thiaj li tau tawm mus ua si nyob rau puag saum roob uas yog lub roob uas Paj Zoo thiab Nuj Zag nkawd mus sib ntaus xwb na. Thaum no cov neeg muaj khub los yeej mus coob kawg nkaus, cov neeg tsis muaj khub los yeej mus coob kawg nkaus. Cov tub kawm ntawm no txhua txhua tag kis uas thaum lawv tsis kawm tes taw tuaj ntsug lawm ces lawv yeej mus ua si thiab mus kav keeb kav khwv ua si. Hnub no ces yeej muaj cov neeg uas mus kav keeb kav khwv thiab yeej muaj cov neeg uas mus ncig ua si nyob rau puag saum lub roob saum no. Vim yog tias lub roob saum no yog lub roob suav yaj heev li, mus txog ncua rau saud pom ob cag pom tej roob tej hav nyob npog li luas huab cua tuaj nplawm ntws xwb, mas yog ib lub roob uas suav yaj heev li. Ces lawv thiaj li tau muab lub roob ntawm no hu tias lub roob suav yaj no lauj. Thaum lawv nce mus txog ncua rau saum lub roob suav yaj, ces lawv thiaj li mus txog ncua rau ntawm ib tsob qab ntoo. Ces thaum no ces Tub Lis thiaj tias, Kwv Nuj Zag, peb los nyob qhov ntawm no, hliv cua ntawm no lawm xwb thiab qhov no thiaj li suav yaj mus rau puag sab tim ub. Thaum no ces Nuj Zag lawv thiaj li tau los nyob qhov ntawd ces lawv thiaj li sib tham ua ib si yam lom zem xov npov xwb. Thaum no ces Nuj Zag thiaj li hais rau Tub Lis hais tias, Tij laug, zoo yam li hais tias peb nyob li plaub leeg ntawm no, ces peb sib qw dhau li lawm yuav tham tsis tau cov lus tseem ceeb ces ua li ntawm no, nej txhob xav li cas thiab, es Nkauj Seem wb mus nyob rau tsob ntoo pem ntej, nej txhob xav li cas na. Ces thaum no Tub Lis thiaj tias, Tau kawg los mas, yog hais tias koj ua kwv koj pom li ntawd koj los haj yam zoo xwb. Ces thaum no Tub Lis nkawd thiaj tau nyob rau tsob ntoo ntawm no, ho nyob li ntawd Nuj Zag thiab Nkauj Seem nkawd ces nkawd thiaj li tau mus nyob rau tsob pem ntej uas muaj ib lub pob zeb. Ces thaum uas nkawd nce los rau saum lub pob zeb, ces Nkauj Seem thiaj li los nyob kiag ntawm Nuj Zag xub ntiag. Ces Nuj Zag thiaj li hais rau Nkauj Seem hais tias, Nkauj Seem, kheev lam lub ntiaj teb no es nws lam zoo li no tas li xwb, nws lam kho siab thiab nws txaj muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv zoo li ntawm no. Zoo li hnub no ntshe twb tsis lwj siab tag npaum li no. Thaum no ces Nkauj Seem thiaj tias, Yog lawm tij laug, kuv los yeej xav li ntawd ko thiab na. Thaum no ces Nkauj Seem thiaj tias, Tij laug, kuv xav hais ib lo lus rau koj, koj puas xav li cas rau kuv? Thaum no ces Nuj Zag thiaj tias, Hais tau los mas, yeej tsis muaj dab tsi thiab, kuv yeej tsis xav li cas rau koj li. Thaum no ces Nkauj Seem thiaj tias, Kuv hais koj puas yeej lees txais tau? Ces Nuj Zag thiaj li tias, Tau mas, txhua yam koj hais tawm los ntawm koj lub siab tawm los lawm ces kuv yeej lees txais tau tag nrho. Ces Nkauj Seem thiaj tias, Tij laug, kuv xav nyob ntawm koj lub xub ntiag no mus ib txhiab ib txhis xwb, kuv tsis xav ncaim koj mus li. Thaum no ces Nuj Zag thiaj tias, Koj hais dab tsi li ntawd ko na? Kuv yeej tsis muaj hnub uas yuav ncaim koj mus li os. Thaum no ces Nkauj Seem thiaj tias, Txhob dag kuv. Thaum no ces Nuj Zag thiaj li tias, Kuv tsis dag koj li, kuv yeej hais qhov tseeb xwb. Ces thaum no Nkauj Seem thiaj tias, Vim hais tias kuv nyob rau koj lub xub ntiag, kuv hnov tau tias muaj txoj kev sov siab heev li. Kuv xav nyob ntawm koj lub xub ntiag mus li no, mus tag ib txhiab ib txhis xwb Nuj Zag. Nuj Zag thiaj li tias, Nkauj Seem, yog hais tias koj ho xav nyob ntawm kuv lub xub ntiag mus ib txhiab ib txhis los kuv yeej lees txais tau kawg, tsuas yog tias koj nyiam xwb. Ces thaum no nkawd tseem sib tham yam uas luag ntxhais ntxhi xwb, ho nyob li ntawm Tub Lis thiab Yeeb Yam nkawd lawm, lawv nkawd yeej hais lus qab zib ntxiag nram no tuaj, ho Nuj Zag nkawd los kuj hais lus qab zib liag pem tuaj rau nram Tub Lis nkawd, ho Tub Lis nkawd los hais lus qab zib liag nram no mus rau pem thiab xwb. Ces Tub Lis thiab Yeeb Yam nkawd, ces Tub Lis thiaj hais rau Yeeb Yam hais tias, Yeeb Yam, yog hais tias hnub twg tsis muaj kuv lawm koj puas nco kuv na? Thaum no ces Yeeb Yam thiaj tias, Tub Lis, es koj hais dab tsi li ntawm ko no? Es koj yuav mus lawm qhov twg no? Ces Tub Lis thiaj tias, Es qhov no tsuas yog tias kuv lam hais xwb, yog hais tias ib hnub twg tsis muaj kuv lawm, es koj puas yuav nco kuv na? Thaum no ces Yeeb Yam thiaj tias, Tij laug, yog hais tias hnub twg tsis muaj koj lawm, yog tias tsis muaj koj nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces kuv yuav thov ncaim lub ntiaj teb no raws koj qab thiab xwb hos. Thaum no ces Tub Lis thiaj tias, Ua npaum li ntawd koj na, es koj yeej kam nrog kuv mus rau hauv dab teb tiag tiag li na? Thaum no ces Tub Lis nws hais li no rau Yeeb Yam, Yeeb Yam thiaj li hais rau Tub Lis hais tias, Hais tsis los mog, vim yog hais tias koj twb yog tus neeg kuv hlub, koj tuag los kuv yeej nrog koj tuag, koj ciaj los kuv yeej nrog koj ciaj. Txawm hais tias yuav mus txoj kev nyuaj npaum li cas los kuv yeej yuav nrog koj peem koj tsoo li hos. Ces Tub Lis thiaj li hais rau Yeej Yam hais tias, Yeej Yam, es yog hais tias muaj peev xwm hais tias kuv yog tus tij laug hlob, es qhov twg los kuv yog tus sawv cev tag nrho xwb, es tsis muaj txoj moo kuv thiaj li tau tuag rau saum sav thiaj lawm, es koj puas nco kuv thiab? Ces thaum no ces Yeej Yam thiaj li tias, Yeej tsis muaj hnub koj tuag li hov. Txhua txhua lub sij hawm thaum uas koj qaug zog, kuv yuav yog tus txhawb lub dag lub zog rau koj. Txhua txhua lub sij hawm thaum koj muaj mob, kuv yuav tsum yog tus los tu koj, kuv yuav tsis pub koj ua li cas li hov. Thaum ces Tub Lis thiaj tias, Ua li ntawd cog lus, hais tias koj cog lus koj hais yuav tsum muaj tseeb. Ces nkawd kuj tau cog lus cia thiab. Ces hnub no lawv sib tham ib hnub, zoo yam hais tias twb tsis nco ntev li, ua ciav twb txog lub caij thaum noj su lawm thiab. Ces thaum no Nuj Zaj thiaj li los txog ncua thiaj tias, Tij laug, peb twb tuaj ib hnub no lawm ces peb mus rau nram vaj loog, ib tsam xib fwb yuav nrhiav peb thiab. Ces thaum no ces Tub Lis thiaj tias, Ua li ntawd, tsam no los twb yuav tas su lawm thiab ces peb mus rau nram tsev, ib tsam ces lawv ho noj su tag lawm. Ces thaum no lawv thiaj li ua ke los, lawv los yam los zes xov npo thiab lawv tuav tes tsawv los xwb, qab zib ntxiag xwb na. Koj hais rau kuv los kuv nim teb luag nyiav, kuv hais rau koj los koj nim teb luag ntxhi li xwb. Yam uas lub ntiaj teb no tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi, zoo yam li lub ntiaj teb no ci ntsa iab xwb. Lawv los txog ntua rau nram vaj loog no ces tab tom tas su, ces lawv tab tom mus noj mov ua vij ua voog rau tim tsev noj mov. Ces thaum no Nuj Zaj thiab Tub Lis lawv thiaj li tau mus txog ntua rau tim tsev noj mov ces lawv thiaj li rov qab zaum kiag lawv lub rooj qub. Ces lawv thiaj li hais kiag mov los rau Tub Lis thiab hais kiag rau Nuj Zaj lawv tag nrho ces lawv thiaj li tau rov qab noj mov. Ua ke dua thaum no Nuj Zaj thiaj li hais rau Tub Lis hais tias, Tub Lis, yog hais tias hnub no yog hais tias tsis muaj kuv nyob ntawm no es tus uas sawv ntawm no yog leej twg? Thaum no ces Tub Lis thiaj tias, Yog hais tias tsis muaj koj nyob rau ntawm no, ces tus sawv ntawm no ces kuj yog lwm tus. Thaum no ces Tub Lis nws hais lub suab uas tso dag ntsuav tuaj rau ntawm Nuj Zaj, ces Nuj Zaj thiaj tias, Yog lawm, ua cas kuv hnov qab xav kiag li lawm. Thaum no lawv tseem tham lus thiab noj mov yam los zem xov npo xwb. Ces thaum no Nuj Zaj thiab Nkauj Seem nkawd noj mov thiab nkawd ib ke haus cawv ua ke thiab ces Tub Lis thiaj li hais rau Nuj Zaj tias, Nuj Zaj, neb tsis txhob haus cawv, ib pliag saum toj no lub hnub qaij xwb ces peb twb yuav kawm tiv taw tub ntsuj lawm. Neb haus cawv ntau, ib tsam neb yuav nrog peb kawm tsis tau tiv taw tub ntsuj hov. Nuj Zaj thiaj tias, Ua li ntawd mas wb tsuas yog tias haus me ntsis xwb, tej zaum yeej tsis ua cas li os. Ces thaum no lawv kuj tau noj mov tag, ces cov tub kawm kuj sawv zom zaws mus thiab. Ces Nuj Zaj thiaj li sawv tsees thiab tias, Peb mus tau. Ces thaum uas lawv sawv tsees no mus xwb ces ua ciav tsis nco qab xwb ces cia li sib phoom, Vam Pov thiaj li los phoom kiag Nuj Zaj. Thaum uas Nuj Zaj sawv tsees ntawd xwb ces Vam Pov thiaj li los phoom kiag Nuj Zaj, ces ua rau Nuj Zaj ces feem hlo rau ib sab. Thaum no Vam Pov tig kiag ntsia kiag rau Nuj Zaj, ua lub qhov muag ntsuj qees thiab hais kiag rau Nuj Zaj hais tias, Ua cas koj tsis muaj qhov muag li, koj tseem los phoom kuv thiab? Thaum no Nuj Zaj thiaj tias, Ob, tij laug Vam Pov, tsis yog li ntawd, koj yog tus los phoom kuv hov. Thaum no ces Vam Pov thiaj tias, Koj tsis txhob dag dag, koj yog tus los phoom kuv sav. Thaum no ces Paj Zoo thiaj li los txog ncua thiaj tias, Nuj Zaj, koj yuav tsum tau thov txim kuv tus hluas nraug. Thaum no ces Nuj Zaj thiaj tias, Ob, neb yog hluas nkauj hluas nraug thiab los? Hais tsis los mus, es koj twb pom koj tseem nug ua tus dab tsi thiab? Thaum no ces Nuj Zaj thiaj tias, Ua li ntawd, yog tias kuv yog tus phoom neb lawm, kuv mam li thov txim rau neb. Ces Nuj Zaj thiaj li thov txim rau Vam Pov. Vam Pov thiaj tias, Koj tsum muaj qhov muag me ntsis na, lwm zaus na. Ces Vam Pov thiaj li mus kiag. Thaum no ces Tub Lis thiaj tias, Ua cas nyuag Vam Pov ntawm no yuav siab kub ua luaj li, nws yog tus los phoom koj, ua cas koj tseem yuav zam txim thiab koj tseem thov txim rau nkawd thiab? Thaum no ces Nuj Zaj thiaj tias, Kav liam os tij laug, cov neeg ruam ntawm no yus yim nrog tham ces yus yim ruam xwb, tsis tham quav ntsej li os. Ces thaum no Nkauj Seem thiaj tias, Tij laug, zoo yam hais tias Paj Zoo thiab Vam Pov nkawd chim chim rau koj puas yog? Thaum no ces Nuj Zaj thiaj tias, Kuv kuj tsis paub thiab. Ces thaum no Tub Lis thiaj tias, Kav tsij mus, tsis txhob xav ntau ntau, peb kav tsij mus. Ces thaum no Nuj Zaj thiab lawv thiaj tau los txog ntua rau ntawm nkawd chav. Ces thaum no Nuj Zaj thiaj li nkag plaws rau hauv Nuj Zaj chav, ces Nkauj Seem thiaj li lawv liag thiab. Lawv txog ntua ntawm Nuj Zaj thiaj tias, Nuj Zaj, puas yog hais tias teeb meem hnub ib koj tsog mob ntawd puas yog tias tshuam tshuam txog nkawd? Thov koj qhia rau kuv. Ces Nuj Zaj thiaj tias, Ua li ntawd hnub no kuv mam li qhia koj. Yog kawg nyob rau hnub ntawd, nyob rau hmo ntawd uas yog peb hmo uas peb kawm tiav ntawd, ces kuv tab tom los txog nyob rau tim kuv tsev los yog los txog nyob rau hauv kuv chav xwb, ua ciav twb pom Paj Zoo nyob rau hauv kuv chav, ces Paj Zoo tau tso tsam thawj rau kuv hnyav heev li. Yog hais tias kuv tsis mus ntsib Paj Zoo, ces koj yuav ntsib txoj kev kub ntxhov. Ces kuv thiaj li tau mus ntsib Paj Zoo, ces Paj Zoo thiaj li tau sib ntaus nyob rau pem roob Suav Yaj, tiam sis kuv kuj tsis ntaus, Paj Zoo thiaj li muab kuv ntaus sab tag npaum li ntawd. Thaum no ces Nkauj See thiaj li hais kiag rau Nuj Zaj tias, Nuj Zaj, ua cas koj tsis qhia kuv li no? Ua cas koj yuav zais kuv tag npaum li no? Koj tsis qhia ib los rau kuv, es koj tseem dag hais tias yog tub sab ntaus koj thiab. Thaum no ces Nuj Zaj thiaj li tias, Thov txim thiab Nkauj See, vim yog hais tias kuv tsis xav kom muaj teeb meem. Thaum no ces Nkauj See thiaj tias, Li ntawd tij laug, ces kuv mus lawm os. Thaum no ces Nuj Zaj thiaj tias, Nkauj See, koj tsis txhob mus tsim kev kub ntxhov li cas rau Paj Zoo na. Tej ntawd ko yeej tsis yog Paj Zoo yog tus txhaum tag nrho, nws yeej yog kuv yog tus txhaum lawm thiab. Ces thaum no Nkauj See thiaj li tias, Kuv yeej tsis mus ua li cas li mas, cas koj yuav txhawj Paj Zoo ua luaj li os? Ces thaum no Nkauj See thiaj li tawm tej tug uas npau taws vog mus lawm. Nuj Zaj thiaj li zaum kiag thiab Nuj Zaj thiaj tias, Ua cas Nkauj See yuav npau taws ua luaj li? Puas yog tias nws npau taws rau kuv los yog nws npau taws rau Paj Zoo li lauj? Thaum no ces Nuj Zaj thiaj tau nyob thiab Nuj Zaj thiaj li los npaj Nuj Zaj tus kheej es ib pliag txog sij hawm ces mus kawm tes taw tub ntsuj lawm xwb. Ces yog li ntawd twb pliag zoj xwb ces kuj txog lub sij hawm ces lawv kuj tau mus kawm tes taw tub ntsuj txog nce rau thaum tsaus ntuj thiab ces lawv kuj los noj mov tag, ces lawv mam li los pw. Ces nyob rau hmo no Nuj Zaj kuj tsis xyeej yuav mus nrog Nkauj See tham. Ces yog li ntawd nyob rau hmo no ces Nkauj See nws thiaj li tau mus pauj kev ntsis siab, los yog yuav tsum mus ntaus thiab mus pauj kom tau kev ntsis siab rau Nuj Zaj xwb. Ces Nkauj See nws thiaj li hnav kiag ib cev khaub ncaws dub thiab npog ntsej muag zoo zoo. Ces Nkauj See thiaj li tau tawm plaws ntawm Nkauj See chav mus. Ces thaum no Nkauj See thiaj li mus txog ntua rau ntawm Paj Zoo chav, ua ciav tseem hnov sib tham nyob rau hauv, uas yog Vam Pov thiab Nkauj Zoo nkawd sib tham nyob rau hauv tias, Tij laug, ua cas puag ta koj tseem tsis ntaus kiag thiab? Thaum no ces Vam Pov thiaj li hais rau Paj Zoo hais tias, Paj Zoo, qhov uas puag ta kuv tsis ntaus mas vim yog hais tias tseem muaj tij laug Tub Lis nyob rau ntawd ces kuv thiaj li tsis muaj cuab kav yuav ntaus xwb. Yog hais tias lwm zaus tsis txhob muaj tij laug Tub Lis nyob rau ntawd ces kuv yeej ntaus lawm na. Ces kuv mam li ntaus yog tias lwm zaus tsis muaj Tub Lis nyob rau ntawd. Thaum no ces Paj Zoo thiaj tias, Tij laug, koj yuav tsum ntaus kom tau, ua kom nws txhav quab zog na, vim yog tias tau ob hnub no nws rov qab muaj plhu ntxiag, rov qab tsab tw ntuas lawm, koj kav tsij muab nws xyuas thiab, kuv mam li pab koj. Thaum no ces Paj Zoo thiab Vam Pov nkawd tseem sib tham nyob rau hauv. Vam Pov thiaj li tias, Kuv kuj tsis paub hais tias yog ua cas, nyob rau zaus ntawd kuv thiaj li nyoos swb thiab kuv thiaj li swb rau nyuag ntsej muag Nuj Zaj ntawm no. Tiam sis nyob rau zaus no kuv tsis txuag nws, vim yog tias nyob rau zaus ntawd kuv xav hais tias nws cov txhawj tej dog dig, kuv thiaj li siv ua dog ua dig xwb kuv thiaj li tau swb rau nws, ua rau kuv poob ntsej muag hais tias ib tug tub kawm ib lub xyoos ntaus nrog tus peb lub hlis, es kuv tseem sib yeej thiab. Thaum no ces Paj Zoo thiaj li tias, Kuv los ib yam thiab, tiam sis kuv twb mus ntaus yeej nws nyob rau saum roob Suav Yaj lawm, kuv twb muab nws ntaus sab kawg nkaus li. Thaum no ces Vam Pov thiaj li tias, Ces tag kis tso, ces tag kis thaum peb mus noj tshais, ces kuv mam li ua tus uas los phoom nws, ces kuv mam li ib liam rau nws, ces kuv mam li nrog nws sib ntaus xwb, kuv mam li nrog nws sib do seb txog thaum kawg yog tus twg yog tus yeej xwb. Thaum no ces nkawd tseem luag ib tsog ib tsog. Thaum no ces Nkauj See thiaj li tsoo tawg ntho lub qhov rooj tawg plaws nrov nphaj tam sim ntawd. Nkauj See thiaj li tias, Neb ob lub tswv yim qias neeg ntawm neb, neb yuav tawm li cas thiab no? Neb tseem yuav ua phem li cas rau Nuj Zaj? Ntsej muag Paj Zoo, koj tus ntsej muag ntawm ko, koj muab tij laug Nuj Zaj ntaus nyob rau pem roob Suav Yaj, koj yog ib tug tib neeg lim hiam heev li. Neb tsis txhob xav hais tias neb yuav ua tau li cas rau Nuj Zaj no na. Tseem muaj kuv tus Nkauj See ntawm no nyob tiv thaiv Nuj Zaj, kuv yuav tsis pub Nuj Zaj ntsib txoj kev phom sij. Thaum no ces Vam Pov thiaj tias, Yeej, koj niag Nkauj See ntawm ko, koj nyob koj, wb tsis tau thab plaub txog koj. Koj tau zoo nyob koj kav tsij nyob, koj tau zoo chaw pw koj kav tsij pw, ib tsam hmo no koj yuav pw nyob rau ntawm txoj kev tuag na hov. Thaum no ces Nkauj See thiaj li nthe nqho hais tias, xyov yog leej twg yog tus uas yuav tuag yuav pw nyob rau hauv lub qhov hleb. Nej yuav hais lus tsov tsov thawj li ntawd ko rau kuv no los? Xyov tus twg yog tus uas pw nyob rau hauv lub qhov hleb. Thaum no ces Paj Zoo thiaj li tias, Niag ntsej muag maum nkais, koj tuaj dab tsi ntawm no thiab? Twb tsis tau tso kev cai koj kawg los rau hauv wb chav ua tus dab tsi? Thaum no ces Nkauj See thiaj li hais kiag rau Paj Zoo hais tias, Xyov wb es leej twg yog tus maum nkais, xyov leej twg yog tus maum nkais liam txwv li os. Koj yog ib tug maum nkais liam txwv tshaj plaws, ua twb swb rau Nuj Zaj, tiam sis koj tseem tsis nyoog swb koj tseem muab Nuj Zaj ntaus nyob rau pem roob thiab. Hnub no kuv yuav tsum tsis txuag koj. Thaum no ces Vam Pov thiaj li tias, Ye, koj niag maum dev ntawm koj, koj tseem tuaj cem kuv tus hluas nkauj hnyav npaum li no thiab. Wb nyob wb, wb tsis tau tuaj thab koj, koj tuaj thab wb, nco ntsoov na, koj yuav tsum mag xwb ntag. Thaum no ces Nkauj See thiaj li hais kiag rau Vam Pov hais tias, Niag ntsej muag txiv dev, puas tab koj los thab Nuj Zaj xwb, koj tseem ib liam hais tias Nuj Zaj yog tus uas los phoom koj. Tag kis koj tsis txhob xav hais tias koj yuav los phoom tau Nuj Zaj, yog tias koj tseem xav ti Nuj Zaj thiab, koj tus ntawm koj yuav tsis muaj txoj sia. Thaum no ces Nkauj See tab tom tig loo los xwb ces Vam Pov thiaj li rhiab rheev pem twb npuag nws sab xwb tig tuaj rau ntawm Nkauj See. Nkauj See thiaj li tig loo los vuag zog Vam Pov sab tes thiab twb ntxawg ua nws Vam Pov sab tes ces nplees plaws xwb. Thaum no Vam Pov thob ncho, Vam Pov thiaj tias, Ye, nyuag maum dev ntawm no tsis dog dig thiab sav. Thaum no ces Vam Pov thiaj li rhiab rheev thiab ncaws ob peb teg tuaj rau ntawm Nkauj See, Nkauj See thiaj li thaiv nrov phij phooj. Tiam sis Vam Pov yog txiv neej, Vam Pov lub dag lub zog loj tshaj Nkauj See, ces thiaj li nrov phooj rau ntawm Nkauj See plab mog, ua rau Nkauj See zom zuav rau hauv av, pov nkaus nws lub plab. Thaum no ces Vam Pov thiaj tias, Kuv xav tias yuav tshaj li npaum li cas no, cuj ci nyob nyuag li ntawd ko xwb, es tseem hais tias yuav pov thaiv tau Nuj Zaj thiab no los? Thaum no Nkauj See thiaj li rov qab sawv tsees los thiab twb ncaws nws sab ceg tas no tuaj xa nrov phooj rau ntawm Vam Pov, Vam Pov thob ncho. Thaum no ces Vam Pov thiaj tias, Kuv yog ib tug txiv neej yawg, kuv cia xav tawm tsam nrog ib tug poj niam ua zoo li ntawd ko, cia kuv tus hluas nkauj mam li los ntaus nrog koj xwb. Ces thaum no Paj Zoo thiaj li rhiab rheev tod twb nrig nws lub nrig tod tuaj rau ntawm Nkauj See, Nkauj See thiaj li vuag zog thiab twb nrig tom no tuaj nrov phooj rau ntawm Paj Zoo lub ntsej muag ua nws Paj Zoo ces thob ncho xwb. Thaum no Nkauj See thiaj li rhiab rheev ncaws ob peb teg nrov phij phooj rau Paj Zoo ua nws Paj Zoo ces pov rheev nrov poog rau hauv av xwb. Thaum no Paj Zoo thiaj li sawv tsees thiab thau nkaus nws zaj ntaj nrov seeb tawm plaws hauv lub hnab nrov rhiab rheev twb txiav tuaj rau ntawm Nkauj See, Nkauj See thiaj li thau nkaus nws tsab los cug. Nkawd thiaj sib tham ntaj nrov rib rib reeb reeb yam uas txawm xis liaj pem vog xwb. Yog li ntawd nkawd thiaj li tawm plaws rau sab nraud no. Nyob rau hmo no los kuj yog ib hmo uas qaim hli thiab, tiam sis nyob rau hmo no mas nws yog lub hli tag lawm, ces nws tsis tshua pom kev zoo luaj twg. Ces yog li ntawd nkawd sib tawm tsam ces tsuas pom tias dub lug dub lug, pom ob tsab ntaj los sib tham ces txais txim liaj pem vog, txais txim liaj pem vog xwb. Tiam sis nws kuj tseem pom khav thiab. Ces thaum no tsuas pom tias sib tawm tsam nrov rib rib reeb reeb xwb. Ces thaum no Nkauj See thiaj li teb tom no tuaj ces nrov teg ntawm Paj Zoo, xab xwb pwg ua nws ntshav tsis sua, Paj Zoo ces qw kiag ib suab thiab pov nkaus rau nws lub qhov nqaij. Ces thaum no ces Vam Pov nws npau taws vog, Vam Pov thiaj li tsuj rau nws lub nrig loj xeeb tod, tswm twb nrig tod tuaj nrov nphauj rau ntawm Nkauj See hauv siab, ua rau Nkauj See ces fo ntais thiab vau nrov poog rau av, ua nws txhav tau ib co ntshav nrub nciab ntxeeg nkawd los xwb. Thaum no ces Nkauj See nws tab tom phoj phoj xwb ua ciav Vam Pov twb rhiav rheev thiab twb txiav tsab ntaj tod tuaj rau ntawm Nkauj See. Tam sim ntawd Nkauj See thiaj li nrov zoj ob peb ntxees, Vam Pov tsab ntaj txhais nploov nrov teg rau ntawm thaj chaw uas Nkauj See pw ntawd. Nkauj See thiaj li twb tso nws lub nrig loj xeeb tig hlua pem tuaj xa nrov nphoob rau ntawm Vam Pov. Tiam sis lub loj xeeb kuj tsis muaj zog luaj twg, Vam Pov ces sawv ntseg ntso qhov qub xwb, lub loj xeeb thim thawv rov qab mus. Ces Nkauj See thiaj li txeev nkaus lub loj xeeb quav kiag rau, ntsaws kiag rau hauv tw tsho thiab xwb. Yog li ntawd nkawd thiaj li rhiav rheev los sib ntaus lub nrov rib rib reeb reeb xwb. Yog li ntawd Vam Pov thiaj li vuag zog Nkauj See tsab ntaj thiab twb nyos ua nws tsab ntaj plas plaws ntawm Nkauj See sab tes. Vam Pov thiaj li teb ncaws tom no tuaj xa nrov nphoob rau Nkauj See, ua nws Nkauj See ces ntsw lees nrov poog rau av ntsaj kiag ib suab xwb. Vam Pov thiaj tias, Ib nyuag maum koj tais zoo li ntawd koj xwb, kuv tsis tham yuav siv ntaj yuav los tawm tsam nrog koj. Ces thaum no Vam Pov thiaj li muab kiag Vam Pov tsab ntaj ua ntias pov tseg nrov nkeeb nkeeb rau hauv av, qaws kiag nws lub teg tsho rau pem laug txhib. Ces thaum no lub nkawd thiaj li sib zam zis thaum no. Ces Nkauj See nws yeej sab kawg nkaus thiab, tiam sis Nkauj See yuav tsum tau ua. Thaum ces Vam Pov thiaj li rhiab rheev thiab twb nrig nws lub nrig pem tuaj rau ntawm Nkauj See. Nkauj See thiaj li mais thiab zas zoj dhau plaws xwb. Nkauj See thiaj li vog zog rau Vam Pov sab tes, tiam sis Vam Pov yog txiv neej ces Nkauj See yeej vog los yeej vog tsis tau thiab yeej tsis haj Vam Pov lub nrig li, ces thiaj li nrov phooj rau ntawm Nkauj See lub ntsej muag ces Nkauj See thiaj li ntsw lees nrov poog rau av thiab xwb. Thaum no ces Nkauj See thiaj li thob zog thob zog, Vam Pov thiaj li tsuj loo lub nrig lauj xeeb, ces hluav twb nrig pem tuaj ces ntub lus pem tuaj xwb. Nkauj See ces nco qab faj nrov phooj rau ntawm Nkauj See hauv siab dua thiab Nkauj See thiaj li vau nrov poog rau av. Ces Nkauj See sawv tsis tau lawm lauj. Thaum no Vam Pov thiaj li rov qab khaws nkaus tsab ntaj hais tias, hmo no koj yuav tsum tuag, hmo no koj tua raug kuv tus hluas nkauj lawm, hmo no koj yuav tsum tuag. Tag kis ces niag ntsej muag Nuj Zaj ntawd yuav tsis pom koj lawm lauj, ces yuav tu siab nrog neb ua luaj li. Ua cas neb txoj kev hlub yuav mus tu siab tag npaum li no? Nyuam qhuav los sib tham xwb, tiam sis nyias tseem yuav tau mus nyias lawm. Thaum ces Vam Pov thiaj li khaws nkaus Vam Pov tsab ntaj los saib thiab hais tias, hmo no koj yuav tau noj ntshav neeg lawm lauj. Thaum no ces Vam Pov thiaj li rhiab rheev thiab twb fiav nws tsab ntaj, tiam sis lub sij hawm thaum Vam Pov tsab ntaj txhais npluav tab tom yuav luag txog rau ntawm Paj Zoo, Nkauj See lub caj dab xwb ua ciav nrov phooj rau Vam Pov hauv siab ua nws. Vam Pov ces xiam loo nrov poog rau hauv av swb nrov zawg xwb. Vam Pov mam li sawv tsees xam zoj rau tom ntej Nkauj See ntawd sawv twb tug txiv neej yawg ua ib tug me nyuam hluas khwv yees li Vam Pov thiab, sawv qaim tes qho rau tod thiab maj mam tshais tsuam los ze zuj zus thiab, cia li hais cia lub suab nrov nkoov zis tuaj rau ntawm Vam Pov hais tias, koj tus ntsej muag Vam Pov ntawm ko, koj yog ib tug txiv neej yawg, tiam sis koj tseem tais caus tshaj ib tug poj niam lawm thiab. Koj siv koj cov tes taw tub ntsuj los tawm tsam nrog ib tug poj niam zoo li ntawm no xwb, es puas txhais tau tias koj yog ib tug txiv neej yawg? Thaum no Vam Pov thiaj tias, koj tus ntawd koj yog leej twg? Ua ciav tej teeb meem ntawm no twb tsis yog koj li, koj ho yuav los tshua tshua ua tus dab tsi thiab? Thaum no ces tus tub hluas los yog tus me nyuam hluas ntawm no thiaj li teb nkaus rau Vam Pov hais tias, Nuj Zaj. Thaum no ces Vam Pov thiaj tias, koj tus ntawm koj ces yog Nuj Zaj puas yog? Zoo heev li, hmo no ces tseem yog hmo uas neb ob tug ntawm neb yuav tau tuag ua ke mus ua ke nyob rau hmo no. Thaum no ces Nuj Zaj thiaj li tias, hmo no kuv tsis xyeej yuav nrog neb sib tawm tsam ua dog ua dig, kuv thov coj Nkauj See mus so xwb. Thaum no ces Nuj Zaj thiaj li puag kiag Nkauj See sawv tsees, puag kiag rau ntawm nws lub xub ntiag, nws tab tom tig loo los. Vam Pov thiaj li rhiab rheev nrov vwg tod tuaj, Nuj Zaj thiaj li mais zoj thiab teg ncaws nws sab taw mus nrov phooj rau Vam Pov hauv siab, ua nws Vam Pov ces thob ncho thiab xwb. Thaum no ces Nuj Zaj thiaj li tias, Vam Pov, kuv hais zaum no ua zaum kawg, yog hais tias koj tsis xav tuag thiab koj tsis xav raug mob no ces koj cia li thim es mus coj koj tus hluas nkauj mus tu. Thaum no ces Vam Pov thiaj tias, tsis tau, yog tias koj tsis tawm tsam nrog kuv, koj yuav mus tsis tau ntawm thaj chaw ntawm no. Ces thaum no ces Nkauj See thiaj tias, tij laug, pauj kev ntsis siab rau kuv. Thaum no ces Nuj Zaj thiaj tias, ua li ntawd. Ces Nuj Zaj thiaj li muab kiag Nkauj See tso pw kiag. Nuj Zaj thiaj li nyem Nuj Zaj lub nrig ruaj ruaj thiab tias, Vam Pov, yog li ntawd koj xav tawm tsam nrog kuv heev li no, kav tsij nkag los sob. Ces Vam Pov thiaj li rhiab rheev tod thiab twb txiav nws tsab ntaj tuaj, ho Nuj Zaj los thiaj li rhiab rheev tod no cuag li tej tug txiv tsov teb tom no mus ces nkawd ob tsab ntaj los sib thav ua nrov tib reeb txais txim liab pes vog, ua rau ob tsab ntaj ces dam tag nrho xwb na. Ua nws ob tsab ntaj ces dam thiab lov tag nrho xwb. Ua nws ob tsab ntaj ces ob lub hau ces ci nrov fij fwj mus ntsia nrov nrij nruaj rau hauv av, ho nkawd ces txawj ntua nrov pij pauj. Nkawd twb rov qab rhiab rhawv rheev los sib thav ntaj, tiam sis ob tsab ntaj ces twb dam kiag li ob do ntawm pov tseg. Nkawd sib thav ob peb teg xwb pov txais xim liab pes vog. Ces Nuj Zaj thiaj li pov rheev thiab hais kiag rau Vam Pov hais tias, tam sim no ntaj los twb dam tag, ces wb sim tes dab tes npliag. Vam Pov thiaj tias, ua li ntawd tau kawg. Ces Vam Pov thiaj li rhiab rheev thiab twb fiav nws sab tes pem tuaj rau ntawm Nuj Zog thiaj li txais nkaus Vam Pov sab tes los yog vuag zog Vam Pov sab tes ntswj lees ua nws. Vam Pov ces npau rau poog rau av, Vam Pov ntsa kiag ib suab xwb. Thaum no Nuj Zog thiaj twb nrig saum no tuaj, tiam sis Vam Pov kuj mais cev kawg nkaus. Nuj Zog sab tes mus raug rau hauv ncaj ib lub pob zeb, xav ua nws lub pob zeb ntawd ces tawg txuav xwb. Thaum no Vam Pov thiaj li teg tom no tuaj xav nws phooj rau ntawm Nuj Zog hauv siab. Nuj Zog thiaj li thob ncho rau tom ntej. Thaum no Vam Pov thiaj li txheev tsuag tsuag txoj khawv koob ntaus lub nrig khaub lig cua tod tuaj nrau nrau voog tod tuaj, tuaj rau ntawm Nuj Zog. Ces Nuj Zog kuj tsis nco faj hais tias Vam Pov yuav muaj lub nrig khaub lig cua los yog yuav ntaus lub nrig khaub lig cua thiab. Nuj Zog tab tom mus nas qhi mus xwb ces lub nrig khaub lig cua xav nrau poob rau ntawm Nuj Zog hauv siab ua nws Nuj Zog ces txhos caug tam sim ntawd, ntshav ntsej ntshav ntswg ces tsis sua tam sim ntawd. Nuj Zog hnov Nuj Zog ob sab pob ntseg ces quaj ntxov zib, ho hnov nws lub hauv siab ces mob kub lug. Nuj Zog ces vau nrov poog rau av thiab nti ua lus ua lob rau ntawd. Thaum no Nuj Zog nws nti ua lus ua lob ntawd ces Vam Pov thiaj li rov qab rhiav rheev thiab twb nrig nws lub nrig tuaj rau ntawm Nuj Zog. Ua ciav tam sim ntawd nrov nrov mloog tam sim ntawd xwb na. Thaum Vam Pov rhiav rheev tab tom yuav tuaj xwb ces Nuj Zog twb nyooj kiag lub suab nrov mloog hauv no thiab npaug nkaus rau Vam Pov ces muab Vam Pov khawb cuag li dab tsi xwb. Thaum no Nuj Zog nws kuj tsis tos thiab, thaum no ces Nuj Zog plhis plho los yog teb tug xis yawg tsov npaug nkaus rau Vam Pov lawm ces Nuj Zog khawb los khawb, tom los tom, tiam sis nws kuj tsis tom kom Vam Pov tuag thiab, nws kuj tom ob peb kaug ua rau Vam Pov ces quaj ntsaj lawm xwb. Ho Nuj Zog muab Vam Pov khawb ua kis ua kawg ua nws Vam Pov ces quaj li quaj, qw los qw, ua rau cov tub kawm txhua leej txhua tus ces mam li sawv ua vij ua voog. Thaum no ces Vam Pov nws quaj qw tas txwv los yog quaj tas mav ntawd xwb, ces Nuj Zog thiaj li tau sawv tsees los plhis plho los rov qab los yog kiag tus tib neeg zoo li qub. Ces Nuj Zog thiaj li los puag kiag Nkauj Seev ces Nuj Zog nkawd thiaj li khiav tso sam ntws los rau tim nkawd chav. Ho cov tub kawm mam li sawv ua vij ua voog los txog ncua ces ua ciav pom Vam Pov ces tej ntsej muag tej tes tej taw ces ntuag tas ua kab ua kev tag. Ho nyob li ntawd Paj Zoo ces nws nyob rau pem toj los ntsia ua ciav yeej tsis pom khav hais tias yog tsov los yog aub los yog dab tsi li lawm, yeej tsis nco qab faj, tsuas pom nyooj nrov nyig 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 ngog thiab hnov lub suab tsov nyooj nrov me mlaug xwb, ces ua rau Vam Pov ces twb to tag. Thaum no ces lawv mam li tias yuav ua cas rau koj Vam Pov, ces Vam Pov twb tsaus muag mus lawm. Es noj qab nyob zoo, es noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg. Nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham tau ib nyuag ncua ntev li ntawm no lawm thiab, ces peb muab tham coj cia li ntawm no ua ntej. Es yog leej twg nyiam kuv cov dab neeg nco qab ntsoov nias like, nias share, nias lub pob subscribe rau rau kuv tshooj ntawm no, txhawm qhov kuv tso ntu tom ntej los yog zaj tom ntej, peb thiaj li tau koom kev lom zem. Es seb thaum lawv sib tawm tsam li no lawm, es xwb fwb yuav muab Nuj Zaj lawv tsau txiv nyav npaum li cas nyob rau ntu txuas ntxiv tom ntej no thiab. Es seb ntu txuas ntxiv tom ntej no, es thaum uas lawv rov qab mus thab plaub ntawm lub tsev kawm txov ntxhuav ntawd es yus muaj txoj kev sib ntaus sib tua lom zem li cas dhau li cas. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib nyob rau lwm ntu es muaj lus ua tsaug ntau.